Aa, siusi. Angilagu. Uanga angilanga. Silakiaqaaq 28 grader-pugut, tallimat tungaanut qamana 28 grader-issaagut, massakkut halv et næsten. Ullumimut aamma arnera ilagissaavara, fritidsbådimikartissaagut nalikkariarluta, strandiisartut taamatut oqaannarsinnaavugut kisianni imarmi imali. Massakkut suli 2 en halv time missaani aatsaat qamana, ernera aasassaakku, utaqqiisaa trænilaalerpunga. Tassa massakkut qamana 50 minutsiinnanngorpoq, ernera nytårimi nappinnissara. Taava qamana eqqaamassakka, nalisut aallaratut. Tassa. Taava erniinnaq ingerlassagunga nappikkiarlugit illoqarfimmut. Tassa qamana nalisut aallaratut taava tipperlutik qamana tigakka. Taskini ilillugit taava massakkut busseriartulerpunga immaqa suli 10 minut missaani bussiakissapput. Ai, eqqarsaatigalugu qamana. Eqqarsaatigalugu 46 tigusissaagaluarpakka. Taava immaqa 15 minut missaani utaqqisareqassagunga tigiartorakka. Kisianni angilaq sila nuanneqaaq, dejligt kommer lidt skyer ind over. Kisianni ajornavianngilaq. Suli kiaqqaaq. Taava massakkut busseriartulerpunga. Tassa massakkut nytårimi pisorujoorpunga. Immaqa suli 20 minut missaani aatsaat apuussapput. Kisianni utaqqiisaa arlaannik utaqqerujussuuvunga. Taava mobiilimi allamik qamana bestiligama abonnementikku OnePlus 6. Immaqa aqagu, immaqa qanoq ataasinngorpat tigussavarput. Taava qilanaaqaanga qamana mobiilimi nutaamik pitaarnissara. Massakkut qamana ataaseq atugaaraluarakku qamana Samsung Galaxy 4 Note. Kisianni batteria ingerlatinni nunguttarami. Taava massakkut qamana kammalaatiginngaanniit atorujoorpara LG sunaannerpoq qangarnisaalaartoq. Aamma kiaatilaarnermi. Kisianni taanna mobiili tiginissara. Tassa massakkut Frederiksbademi aputiliippugut, ernera aamma ilaavoq. Maanga biilerarta Andersilu. Erneralu nalikkalersugut. Kun er den her på? Skal jeg tage den på? Tassa massakkut aamma Frederiksbademinnga uannukalersoq arlaanneerartoq. Andersi, Aqqulu, taava erneralu. Tassa qamana uannut iseqqammiissappugut, uffarnikuuvugut salvani timerpinninngaanniit perlugu. Uffarnikuuvugut qamana. Ai, tumalu stop. Ersigisissaatarakku taakku atigaangani. Taava, ja, uffarnikuuvugut salvani piiarlugit. Taava massakkut qamana igarujoorpunga til aftensmad. Tassa qamana igaakka naammassipput. Nerilerpugut, Naruto isiginnaaritaa. Aamma eqqaamallugu, aamma Snapchatikkut malinnaasinnaavusi. Aana, Snapchatiga. Qamana Simpsonimik ateqarpunga. Tassa malinnaasariaqarpoq aamma Snapchatikkut. Tassa nereqqammerpugut. Ernera spillerujoorpoq. Taava aamma alla vloggertartut, tuluttut oqaluttartut isiginnarujoorput. Eqqissimaariarluta anaanama kalersuummik massakkut. Eqqanngilaarluta, anaanaga ernitikigami. Taava massakkut pulaariartilaalerippoq. Angerlannginnerani ernera. Taava massakkut busseqartilerpugut. Massakkut maaniippugut. Uunga anisissaagut. Maanngaanniit uunga. Tassa aniffissaq tikeqqammerparput. Maanngaanniit tassa maanneeqqammerpoq. Maanngaanniit. Maanngaanniit maanngaarta. Skal du fortælle, hvad du laver? Hvad sagde du? Skal du fortælle, hvad du laver? Vi skal til Lego Thailand. Jo. Vi skal over til farmor, hedder det. Det kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Sådan. Det er så synd for hende, fordi old Tomboy, hun har alt for meget. Så synd, hvordan Wow. Jeg kan se. Anaana kinga. Jeg kan se. Qanoq? Au. Anaanama iseqqammerpugut, Naruto immaqaluunniit arlaannik spillerpugut. En, to, tre, nu. Tassa anaana pulaaqqammerparput, massakkut qanoq maanna, ernera anaanata illoqarfimmi naapikkalerparput, angerlalerami. Anaana aqagu illoqarfimmi neriartoqatigissaavara, taava aamma neriuppunga qanoq maanna ernera ilaasinnaassasoq. Ullumi ataatama pasigakku aqagu neriartulersuugut. Taava naluara ilimanarnersoq aqagu ernera ilaasinnaanersoq neriartoqatigiit Jensiup piffissami. Kisianni neriuppunga aamma anaanaga aamma neriuppoq. Nu er jeg klar til at slås. Ja! Bussinik ikeqqammerpugut, qasorpaleqaanga. Taava bussi iserlugu kiaqqaa. Taava qanissarput, kisianni taava 8 minut missaani taava anisiuk. Ikke så slemt. Tassa qanoq maanna anaanata erniinnaq nilivipput bussini. Taava angerlartissanngorpoq. Taava aamma ullumi video takunngikkaluartoq. Kisianni unitsittariaqarpara, nalunngilara aserorusaaneq nanga klippernikoq. Kisianni tulliani takuliuk.